Í dag. Ég sé að tími hjá mér styttist náttúrulega vegna þess að það að koma hlé. En ég ætla að reyna að keyra þetta hratt. Öryggisstjórnun í fyrirtæki, hún eitthvað sem kemur rauninni frá okkur sjálfum, innra með okkur. Það ekki það að ég sem gæðastjóri eða öryggisstjóri fyrirtækisins, ég segi, jæja, 270 manna fyrirtæki, núna vinnum við þetta svona og svona og svona. Það virkar ekki neitt, alveg svo Helgi var að segja, þetta þarf að koma frá okkur. Og þetta hérna sem dæmi, þetta svona ákveðin vitundarvakning, vitum við, af hverju betra að bakka í stæði heldur en að bakka út úr stæði. Eða ekki? Þetta ein pera sem við kveikjum á af mörgum öryggisperum sem við þurfum að vera vakandi yfir. Nú, við erum verkfræðistofa. Hvað við að gera með einhverju öryggisstjórnun? Það nú bara svoleiðis að, jú, við skerum okkur á pappír, það kemur fyrir, en við erum að vinna út um allt, bæði í stóriðinni og stórum framkvæmdum, og þetta kemur vel við okkur, og okkur finnst þetta að vera bara bráðnauðsynlegt að hafa einhverja stjórnun á öryggi starfsmanna. Þegar þess að við megum ekki gleyma því að þessi staða þarna, OSAS 8001, hann snýst ekkert rekstur fyrirtækisins. Ekkert það hvort að setja peninga fyrir þess að hinnu, hann snýst okkur starfsfólki, númer 1, 2 og 3. Og markmiðið númer 1, 2 og 3, að starfsmenn komi jafn heilir heim eins og þeir fóru í vinnuna. Og við beitum öllum ráðum, hvort sem það svona boð eða innrivinna, til þess að ná því markmiði. Nú í verkefnu, þegar við tökum að okkur verkefni, þá greinum við verkefnið, umfangið. Við þurfum að fara að greina hættur núna, ekki bara hvort að við náum að skila þessu tíma eða á annan máta. Það eru hætturnar, við þurfum að meta hættustigið, aðgerðir til að stýra hættunni, og þá kemur staðallinn inn til þess að hjálpa okkur við stýringuna. Og svo náttúrulega eftirlit og mælingar. Að þetta allt saman samþáttað og látum þetta vinna saman. Nú, við þurfum náttúrulega að hafa skýra stefnur, við þurfum að hafa áhættu greiningar og gátlist á eyðublöð og allt saman tipp-topp, verklagsreglur, svo fræðsla og forvarnir. Það ekki nóg eins og hefur komið margsinnis fram að það sé einhver sem segir að við að gera þetta svona. Það þarf að fræða fólk það, til hvers og hvernig. Við erum jafnvel með verktakastjórnun. Það þýðir að við erum náttúrulega ekki að stjórna þeim verktökum sem að vinna ykkur starf á verkstað, heldur þetta verktaka sem við ráðum til að vinna fyrir okkur. Þá eru þeir hluti af okkar teymi. Og síðan náttúrulega þetta, mælingar, eftirlit og innri úttektir, atvikar, rannsóknir og aðgerðir, eða bara ábendingar, breytingastjórnun og svo stöðu vöktun og breytingum. Og þetta það sem hefur verið svolítið vandamála. Við förum að stað með eitthvað verkefni og það lítur svona út þegar við byrjum, svo líði að 6 mánuðir, ár, verki orðið allt öðru sig heldur en var að fara að stað með. Þá þurfum við að fara í endurskoðun og gera það almennilega. Að við erum farin að gera miklu meira í verkinu heldur en við ætluðum. Nú, við erum að vinna í mörkinni við alls konar aðstæður. Við erum í umferðinni, við erum við eftirlit og hönnun í stórframkvæmdum og öðru. Við vinnum í stóriðinni og við segjum að þetta hluta verkefnastjórnun að áhættu meta öll verk eflu vegna þess, það geti einhver spurt, já, en klukkutíma verk, það eitthvað áhættu meta það? Jú,
það getur verið jafn mikil hætta í því verkefni eins og 6 mánaða verkefni. Það fyrir allt eftir hvað erum að gera. En auðvitað förum við ekki gegnum einhverja bírókratíu með svoleiðis verk. Þá erum við bara með það sem kallar rauða kveri. Ég glemdi bara að taka það með. Það er bara lítil handbók sem þú hefur bara með þér. En gerir áhættumat á staðnum til þess að kveikja á öryggisberunum. Svo allega sýningu það eru nokkri þætti sem að við tökum tillit til. Það er mannlegi þátturinn, andlegur, líkamlegur, vinnutæki og efnavörur. Þetta er svona helstu atriðin. Þetta er líka lykilatriði. Það er ekki gæðastjórinn eða öryggistjórinn sem ber ábyrgð á starfsmannum. Hann ber ábyrgð á sig sjálfur. En við erum með öll tæki og búna til þess að aðstóðan með öryggið. Nú, eins og Staðallinn segir og okkur fannst þetta svolítið skrítið fyrst að fjarlægja áhættuþáttinn, en þetta er að við erum að spá í þetta, þá er þetta bara nokkuð til í þessu. Að vera ekki að fara út í eitthvað sem við ráðum hreinlega ekki við. Þá bara gerum við eitthvað annað, breytum hlutunum og helst að fjarlægja áhættuna. Nota aðgangsstýringar og svo persónulífarnar. Aðgangsstýringar gætu til dæmis verið að við vinnum í stýringu mikið og erum þá upp í sem dæmi upp í krana í Vestmiðju, bara tökum slippi sem dæmi, og það er verið með verkfærið þarna uppi við tengingar og prófanir. Að hugsa ykkur ef ég missi skiptileikin niður á gólf, og þá náttúrulega ég að skapa hættu fyrir þann sem fyrir neðan, en með því að afmarka svæðið það sem fyrir neðan, og þá ég búinn að draga verulega úr þessari hættu. Það aðgangsstýring sem dæmi. Nú, þessi glæra finnst mér alltaf mjög áhugaverð, að hvað það sem veldur meiðslum. Sjáðu, 90% óæskileg hegðun. Það bara hvernig við látum. Þetta líka. Og sjáu þarna engir jákvæði hvatar. Þetta svo mikilvægt að við vinnum saman og hvetjum hvort annað til þess að takast á við þetta. Nú, þátttaka og samráð í verki. Þarna lykilatriðið, eins og ég sagði áðan, að starfsmenn þeir komi að áhættugreiningunni. Þeir taki þátt í að meta áhættuna og þeir taki þátt í að skipuleggja varúðarráðstafanir. Þeir síðan taki þátt í að skrá frávíkin, þetta heitir nú rannsóknir, en þetta náttúrulega rannsóknir leið. Þeir komi með þetta upp á sviðsfundum, svo með innri úttektir, og þeir séu þátttakendur í að þróa öryggiskerfið hjá okkur. Nú, innleiðingin, við höfum alltaf sagt að það hugafarið, þetta mótun og hegðun og þjálfun eða athygli starfsmanna. Þetta fyrst þannig að maður bara gengur á vegg, það kemur aldrei neitt fyrir og svo framvegis, en svo þegar þú fyrir að ræða við fólk og eitthvað í tengt öryggi, þá koma alltaf, því þekkið þetta örugglega, þessi kemur sögu af einhverju slysi, annað kemur sögu af einhverju öðru, þannig að þetta verður alveg heljarinnar umræða það sem að fólk hefur upplifað sem slys eða næstu því slys. Og í flestum tilfellum þá hægt að segja en það hefði mátt koma í veg fyrir þetta. Því miður, þá gerist það, hefði mátt koma í veg fyrir það.
Já. Síðan hitt náttúrulega með samkeppni þarna. Það bara staðreynd að við vinnum mikið erlendis í Noregi sem dæmi og þá bara gera þeir kröfu, ef við ætlum að bjóða í verk, þá gera það bara kröfu með það að við séum með þessa 3 staðla, 9.001, 14.001 og þennan, 18.001. Við vinnum alveg 100% í kerfinu, stefnur og markmið þurfa að vera skýr og hvetjum að styðjum hvert annað í að útrýma slysum og hættum og öryggismál og umhverfismál, þetta náttúrulega helst allt í hendur. Þessi alltaf góð líka. En við þurfum náttúrulega að temja okkur svona orðskýringar að hætta, það eins og við þekkjum í bílnum hjá okkur, hasabljósið. Af hverju notum við það? Það til þess að og það aðra við. Við erum náttúrulega föst í klípunni, en við viljum koma boðum til hinna að við getum verið að valda einhverju tjóni. Og þess vegna skiptir þetta verulega máli. Það þá hættan, áhætta, meðvituð, það köllum við risk eða áhættu. Og svo þetta áhættugreiningin, það þessu fyrirbyggjandi aðgerðir komi í veg fyrir hættu fyrir starfsmenn. Og ég segi alltaf starfsmenn vegna þess að fyrirtæki sem með þessa vottun, það númer 1, 2 og 3 að hugsa sína starfsmenn. Og þegar það tekst, þá smitar þetta út frá sér. Þetta svona eins og snjóbolti sem að stækkar. Að þegar eins og eftirlitsaðilandi hjá okkur þegar þeir fara á verkstað og þá þeir að skammast í öðrum á staðnum fyrir að vera ekki með hjálm eða sýnileika vesti eða þess að þar. Nú, áhættumat, við gerum þetta bæði fyrir skrifstofum, mötuneyti og vinna á verkstað og meiri sér ferðir erlendis. Við erum með það sem við köllum stóra áhættumati okkar. Það sem að við krefjumst þess að stærri verkefni að þau krefji að það sé gert þetta stóra áhættumat og síðan eitt sem maður má ekki gleyma, það alltaf einhver ábyrgur fyrir því að hlutin séu gerðir. Það ekki nóg að segja, það að ryksuga hérna, tekur ekki einhver að sér og svo lappi öll út. Og kom aftur á morgun og þá var ekki búið ryksuga. Þú átt að ryksuga. Já, það var bara að henda mér út. Svona lítur áhættumati út, þetta einfalt, aðgengilegt, skiljanlegt. Það hægt að búa til stóra og flókna matrísur, við viljum það ekki, bara keep it simple. Þetta það sem að starfsfólk á sviðunum gerir sjálft. Það býr til, þarna erum við byggingaframkvæmdir, það býr til þessa gátlista. Þetta fólki sem eru sérfræðingarnir. Þau kunna til verka, þekkja hættunar. Þau búa til gátlistana og hafa þá þetta til hliðsjónar í þeim verkum sem að vinna með. Þetta aftur á móti í umferðinni, grænt svæði, gult og rautt, sem dæmi. Nú, en markmiðið að koma heil heim og takk ég valega. Takk fyrir. Einhverjar spurningar?